Stupid talaga. Pakipatang. Ayan. Hindi pwede tugtugin? Ayun. Wait lang. Uy, Uy! Oh my God! Hindi ba nasisira? Okay lang, balik ko lang yung iba. Or... T. Tara si Rave. Patay na ata si Rave eh. Oh, patay na ata si Rave. Ay, hindi mo patay! Pinapatay si Nandal! Up. Kaya yan, okay yan. Ay, extract mo na. Up! Tulungan nyo! Paiga, paiga. Hindi kasi sa pinta. Gasalo. Mahal pa naman yung LPG ngayon. Flammable. Balito mo to. Flammable yun, ah. Pansun. Ito. Ayun o. Huy! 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 Ito ang nuclear rod. Nuclear rod pala. Putang ina, binitawan mo. Stupid! Ikaw may madali eh! Hinawakan mo eh!